Lagée mukat tramadol nyan kiban Teungku, peue na teumasuk lam kategori hareuem? Nyan Cék Sam, nyoe peutanyaan nyang luar biasa. Kembali kepada konsep dasar kaedah hukum, geugambarkan di dalam kitab, hukum menjual obat seperti misal jih obat bodrek dioplos dengan komik, kemudian dijual. Jih ipeubloe bodrek ngon komik, tetapi si pembeli dipakai untuk mabuk dan geutanyoe si penjual tayakin bahwa nyang bloe komik ngon bodrek dioplos untuk mabuk. Nyan di dalam kaedah fiqah hukumnya haram. Hareuem tapeubloe keu jih. Pakon? Karena ka tayakin lé geutanyoe jih jipakai untuk mabuk. Sama dengan keluar hukum, meunyoe ibloe komik ngon bodrek kon untuk dimabuk dan tayakin jih kon untuk dimabuk, arti jih ijak bak tanyoe sesuai ngon keadaan kondisi jih, jih lam keadaan pilek, jih lam keadaan sakét. Ya, jadi tatkala realita jih ka ipakai untuk mabuk. Ka, nyan maka jeuet peubloe. Tetapi meunyoe ka tayakin nyan ipakai untuk mabuk, nyan ka hanjeuet. Okey, nyan kaedah dasar baku lé hukum fiqah. Kemudian kembali ke tramadol. Jadi dasar hukum tramadol itu bagaimana? Ka, dicetak lé saboh PT untuk anti nyeri. Ka, ipakai lé untuk anti nyeri. Itu dasar jih hukum tramadol nyan. Ka. Lambat laun perjalanan waktu, ipakai lé nyang muda-muda, ibloe tramadol, dioplos, ya, kemudian menyebabkan mabuk. Nyan meunyoe tayakin lé geutanyoe jih ipakai untuk mabuk, nyan hareuem peubloe. Ka. Atawa seubalik jih, jih jak bloe ubat tramadol nyan sesuai ngon resep doktor. Jadi ijok resep lé doktor, kemudian ibeudôh bak tanyoe jak bloe ubat nyan. Ka. Tanyoe tapeubloe sesuai ngon resep doktor. Ka. Nyan berarti hana peue-peue. Pakon? Karena geutanyoe na pegangan, yaitu tapeubloe ubat sesuai dengan resep doktor. Okey. Kembali kepada hukum negara. Apakah hukum negara melegalkan menjual tramadol? Jika tidak, berarti berdosa karena melanggar dengan hukum pemerintah. Pakon? Karena geutanyoe wajib taat pemerintah. Sebagaimana hukum peubloe rukok ilegal di Malaya. Hukum peubloe rukok ilegal Malaya ka hanjeuet, menentang ngon hukum pemerintah. Peubloe jih sah. Nyang keunan beda hukum fikah. Jadi, peubloe jih sah. Ya, sah peubloe jih. Man keu haleue hareuem, payah kalon lam hukum. Maka hukum tramadol nyan, nyan sangat tergantung bagi geutanyoe nyang peubloe. Ho dipakai ata geutanyoe peubloe nyan. Apakah jih pakai memang beutôi keu ubat atau dipakai untuk mabuk? Nyan. Lôn rasa geutanyoe nyang penjual paham beutôi itu. Ya, teutaeu jih tiep-tiep uroe jak bloe ubat anti nyeri. Nyan kon ka cok até dia, nyan dipakai untuk mabuk, ha, hanjeuet peubloe lé jih. Ya, nyan berarti bèk lé peubloe. Ya, beuna. Nyang meunan, Cik Sam. Nyang meunan. Kira-kira ban, info kira-kira. Jadi hana 100% hareuem. Jadi payah takalon kasus di lapangan lé kiban. Ha, meunan. Oh, meunyoe ka memang teu hareuem, atret, kubah. Ha, jeulaih that-that gurée. Nyang keu meunan. Muphom kan? Nyang hukum. Nyang hukum jih. Ya, jadi sangat tergantung karena oplos itu dilarang yang menyebabkan mabuk. Nyan saban lagée nyoe peubloe hukum lem cap kaméng. Hana, karena asal hukum lem cap kaméng itu yajuz, boleh. Karena lem cap kaméng nyan keu jak puôb dasar dipakai, tapi untuk tempel ban. Hana sama jih. Teuma kureueng muphom rot rukok ilegal gurée. Nyan ho rot. Nyan rukok ilegal meunoe jih. Nyan meunentang ngon hukum pemerintah meunyoe dalam mazhab Imam Syafi'i. Tanyoe peubloe sah nyan, haleue péng. Nya, ma ho rot hana sah hukum karena meunentang ngon pemerintah. Man watée tateubiet enteuk kan, Kan na tajok péng bacut bak konter, tapeugah bak awaknyan, "Ilôn watèe Malaya nyoe na kumukat rukok, rukok ilegal, rukok Indon. Nyoe rencana keuneuk woe gampông, hana kumukat lé. Kapeumeu'ah beuh." Meunan cit tam. Tajok péng 50 ringgit. Nyang meunan, nyoe pat seudeukah lôn. Ngon kabloe-bloe rukok Indon awak nyang mukat. Ha, nyan peue? Nyan meunentang ngon jaiz sagai, ngon Allah Taala hana. Man watèe ka meunentang ngon peumeurintah, kan nyan berarti kan ka meunentang ngon Allah kan? Ka dosa deungon Allah. Tapi han sampai brat keu hareuem keudeh, tu bak tingkatan hareuem, hana. Jadi huköm peubloe jih mantong sah, cuman min haitsu meunentang ngon peumeurintah, inan sagai nyang masalah. Man tanyoe tayakin jih dibloe keuneuk piep, nyan hanjeuet peubloe lé. Nyan ka na wasaf i'anah maksiat tu. Ka tayakin jih. Ka tayakin meunyoe tajok parang keu jih, ateueh meutak. Nyan bèk tajok parang keu jih. Gurèe takeureuja bak game, teumpat judi, na hareuem gaji nyang tanyoe dapat? Na. Geutanyoe keureuja bak peujudian, nyan ka jameun ka tajaweueb. Nyan hanjeuet geutanyoe, apalagi enteuk gaji nyang ijok keu geutanyoe adalah gaji daripada péng hasil judian bak game nyan. Nyan hanjeuet. Nyan kon peureuseh lagèe ureueng keureuja nyang peugah keureuja. Ka, simak nyoe leubeh uteuk. Ka kan? Nyan, nah, pat nyang muphom kira-kira? Jeulaih nyan kira-kira. Rukok ilegal memang meunan jih huköm fikah jih. Jadi hana trok bak tingkatan hareuem, cuman meunentang ngon peumeurintah. Péng chip kiban gurèe? Nyoe péng chip ka jameun ka hareuem. Jroh gurèe, seumoga rahmat Allah teuh gurèe teubi. Amin, Cik Sam. Makasih banyak. Ka gurèe, jeulaih gurèe. Ya, meunan Bang Junaidi Rios. Nyan hanjeuet tanyoe mukat-mukat bak game nyan, hanjeuet. Karena inan wasaf i'anah. Lagèe tanyoe keureuja i Bali mukat bui. Hanjeuet. Gurèe, kiban huköm mukat kayèe bak neugara, meulanggar bak agama, kiban? Ya, hanjeuet lah, nyang ilegal keu illegal logging. Tanyoe huköm nyang meunentang ngon peumeurintah, hanjeuet. Nyan lé huköm syariat. Karena kan ad-dinun nasihah. Agama ini nasihat. Oke, ad-dinun nasihah. Ka, agama ini nasihat. Liman, bagi siapa? Yang pertama ilèe bagi Allah, kemudian bagi Rasul, kemudian bagi pemimpin, taat pemimpin arti jih. Pemimpin nyang hana zalim, nyang hana pasék. Makna pemimpin zalim nyan, selama gohlom perintah geutanyoe untuk tinggai sembahyang, gohlom perintah geutanyoe untuk berzina, Ya, nyan tingkatan zalim jih. Tetapi meunyoe ka ipeurintah geutanyoe untuk tinggai sembahyang, nyan ka zalim, payah lawan nyan. Ha. Bak masjid na geupakèk kayèe lagoe gurèe, nyan ka na izin berarti. Meunyoe hana izin dari peumeurintah, hanjeuet. Jadi kayèe ilegal nyan na izin atau hana? Meunyoe na izin jeuet pakèk, meunyoe hana izin hanjeuet pakèk. Jadi bèk neupiké droeneuh kayèe tapeutrön lé glé mandum ilegal, gohlom teuntèe. Kadang kayèe nyang peutrön lé glé na surat. Ha, watèe ka na surat, nyan berarti ka na izin. Ha. Kayèe meureubo hana izin gurèe. Hana mungken hana izin, nyan pasti na ilakèe izin bak Kapolsek. Karena nyan kan untuk kebutuhan umat, jih ka laén surah. Ha, meunan. Tabloe barang cu, jeuet gurèe? Hanjeuet, karena tanyoe han sah tabloe barang gob. Meunyoe ubat ilegal kiban gurèe? Nyan ubat ilegal sama lagèe rukok, lagèe rukok ilegal. Ka, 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 ka. Woe bak konsep, bak konsep dasar. Mudawali pih hana iék beuet uroe nyoe, dan neuk peupah cara rukuk sembahyang jih ka ta-iék. Tak troe-troe tu jih. Ka, ka, ka. Ka kan? Wasani sitrul aurah. Dan yang kedua adalah tup aurat. Nyan kalon. Nyoe nyang penting that geutanyoe lam sembahyang. Leubeh-leubeh geutanyoe nyang muda-muda. Nyan watèe sembahyang meunyoe neusôk bajèe oblong jeuet, tapi neusôk bajèe dalam. Nyan ban. Neusôk bajèe dalam watèe neukeureuja, watèe neuseumbahyang. Alian watèe neurukuk neukalon bèk deuh peuruncuen. Watèe neurukuk kana. Watèe neurukuk neuusahakan nyan bèk deuh uram rueng. Karena meunyoe deuh uram rueng nyan ka bateue seumbahyang. Karena nyan aurat lam seumbahyang. Karena aurat geutanyoe di bawah pusat, di ateueh teuôt. Jadi tatôb teuôt ngon tôb pusat huköm jih wajéb. Nyan sebagaimana huköm wajéb tôb boh lolo. Jadi tôb boh lolo lam seumbahyang wajéb huköm jih. Jadi untuk tutôb boh lolo nyan payah tôb teuôt ngon payah tôb pusat. Maka tôb pusat ngon tôb teuôt wajéb huköm jih. Ya, meunan. Jadi jaga aurat beugöt. Muphom kan? Jadi aurat nyan jaga beugöt lam seumayang. Artinya watèe taseumbayang syarat sujud nyan beusép. Lôn kalon aneuk muda nyan watèe seumayang ladôm, hana iteupeue jih toh-toh syarat sujud. Syarat sujud nyan kan dahi dan hidung, dua telapak tangan, kemudian dua lutut, kemudian dua asabi' kaki. Nyan beukeunong mandum watèe tasujud lam seumayang. Nyan hai Om Parker. Mang keudoi seuôt lé bak nyoe lam sagoe. Ikei puk kuat deungoe bab seumbayang, muku seumbayang tan. Ka, bèk meunan surah. Nyan surah meurahôb, ah. Ka, taneuh rincu.